Mandi e benvignûts a Blecs. Ciao e benvenuti a Blecs, pillole di friulano. Oggi impariamo come presentarci. La frase "piacere di conoscerti" in friulano si dice plasê di cognossiti. Plasê di cognossiti. Plasê di cognossiti. La frase "mi chiamo Martina" in friulano si dice o ai non Martina. O ai non Martina. O ai non Martina. La frase "e tu come ti chiami?" in friulano si dice e tu ce âstu non? E tu ce âstu non? E tu ce âstu non? Bene, adesso ripetiamo insieme. Plasê di cognossiti. O ai non Martina. E tu ce âstu non? Grazie per averci seguito. Si viodìn. Mandi.